bangsaku, cintaku, hidupku untukmu. Nasionalisme, itulah seharusnya yang kita miliki dalam kehidupan kita. Sehingga bangsaku, cintaku, apapun sukumu, kau bangsaku, merah putih darah kita, bersama maju untuk menghadapi musuh. Musuh bukanlah sesama anak bangsa yang berbeda suku atau agama. Musuh yang sejati adalah mereka yang menindas dan menghilangkan harga diri bangsa kita. Jangan bodoh untuk memukul saudara sendiri. Jangan bodoh untuk memfitnah sahabat sendiri. Jangan bodoh mencelakakan darah daging sendiri. Merah putih darah kita, mengapa harus terpecah? Karena itu, bangunkan kebersamaan sebagai nilai yang penting. Bhinneka Tunggal Ika, itu kata pendiri bangsa. Kita boleh beraneka warna, tapi satu dalam kesatuan bangsa Indonesia. Alangkah bangganya aku kalau kulihat kau saudaraku yang berbeda warna kulit dan agama, tapi tersenyum dan menyatu dalam kehangatan kasih sayang. Alangkah puasnya batinku kalau kulihat kau berbeda dengan aku, tinggi dan besar, lain dengan kecil, dan juga pendek, tapi tetap bersahabat. Alangkah indahnya. Bangsaku, cintaku, mari sama-sama kita belajar menjadi anak bangsa yang berkarya untuk berlomba-lomba memberikan yang terbaik bagi Ibu Pertiwi. Bangsaku, cintaku, kalau itu punya kita, bersama kita menggapai, pasti kita bisa. Bangsaku, cintaku, kau saudaraku, merah putih darah kita, mari maju bersama-sama. Jangan tercerai, bersatu kita teguh, tercerai kita rubuh. Bersama saya, Bikman Sirait.